ei saa mitte kiirus. Tegelikult äge on. Jaa, tegelikult äge. Paremaks ei saa minna. Premium-liiga on Premium-liiga. Ma loodan ja mõtlen, et must saab Eesti üks parimaid jalgpallureid. Ma arvan, paljudele inimestele võib-olla tundub see hullumeelne, et ma tean, et see lihtsalt nõuab väga rasket tööd ja mitte midagi muud. Seal ongi nii-öelda nagu veri ennast väljas kõigil. Ja naudi mängu, see on esimene kord sul Premium-liigas, sul ei ole midagi karta, sõber. Villi kuradi möögab nagu oleks kuradi Keenia ralli. päeva, kui me viimati mängisime kodupubliku ees. Südames oleks tahtnud ikkagi sportlikult seda teenida. Pidu läbi, uksed kinni. Siin vahetavad riideid meie tänase mängu kohtunikud. Neid on siis 4 tükki täna Premium-liigas. Ja paneme siis neile natukene puuvilja, vitamiini, vett, kuuma palava Pärnu suve ilmaga. Ja mõni on ikka tänanud, et oleme neile ka nagu tähelepanu pööranud, aga otseselt tänu ei oota, et neid ilmselt kulub täna vähe rohkem. Ilmselt neil on endal ka kindlasti mingid spordijoogid kaasas. Kõik muud lipud, Karl on juba midagi on jõudnud panna. Aga jah, ülejäänud lipud püsti. Lasteala paika, sissepääsud, siis printimised ja siis veel kontorist mingid asjad keskele vaheajaks. Iga mängupäev algab natuke erinevalt. Oleneb palju nagu eelmisel päeval võib-olla ära on tehtud. Täna näiteks printimismaterjalid on kõik enam-vähem vist valmis. Tuleb ainult välja trükkida. Ja ka täna siis tegelikult 12 olime staadionil. Mäng hakkab 5, lõpeb kell 7. Siis asjad kokku, kell on umbes 9. Siis sotsiaalmeediat tegema, see on kell umbes 11-12. Ja siis on uus päev, uueks mänguks ette valmistas. Et selles suhtes ei loe nagu neid tunde, et hea meelega teeme pikki päevi ja teeme nagu Pärnu linna ja selle meeskonna jaoks need asja. Suuremas osas teeme kahekesi ära. Staadion siis aitab mingid asjad veel valmis. Nüüd praktikant on meil abis. Kogukonnajuhi töö algab sotsiaalmeedia, kodumängude korraldus, noortegruppide külastused, koolide külastused, lasteaedade külastused, kõik mingid trükised, reklaamid, linna,
reklaamid sotsiaalmeediasse, pileti loosimised, vahemängud, fännitoodete kujundamine, tellimine. Ma ise hästi siuke tahaks öelda, et perfektsionist, et ma nagu ei taha midagi üle jalaga lasta, et väga pisidetailides on nagu asjad kinni ja ma arvan, et see toob ka nagu tulemuse, et eks ta võtab aega ja ma arvan, et sellest päevast, kui ma siia tulin, on kindlasti juba väike samm tehtud, aga siit on veel väga palju juurde panna. Minu töö tulemus, ma loen teda natukene numbrites, märkmetes, eesmärkide siis püstitamises, aga ka väga palju vahetuskontaktis meie fännide lapsevanematega, kellega selle aja jooksul olen nagu tuttavamaks saanud ja kellelt ma küsin siis võib-olla, kuidas nemad märkavad arengut või taandarengut. Eelmine aasta siis esiliigas oli meil piisavalt õnne ja oskusi. Saime nagu siduda hästi palju sisemist klubi kogukonda esindusmeeskonna mängudega. Eelmisel aastal siis esiliigas lõpetasime top 1 publiku arvuga kodus ja kogukonnajuhtide projektis siis top 2 Tallinna Flora järel. Eelmise aasta siis keskmine äkki tõesti jäi sinna veidi üle 500. Esimene aasta oli 358, selline number on mul meelde jäänud. See näitab pärnakate kohta palju, see näitab meie meeskonna kohta palju, see näitab kogu klubi kohta palju, et me tõesti Flora järel teisena lõpetasime. Kui me räägime siin, ma ei tea, paari aasta pärast ja 5 aasta pärast, siis ma arvan, et see number võiks ikkagi, keskmine võiks ikkagi võiks sinna, ma ei tea, 1000-le läheneda äkki, kui väga hästi läheb. Tagasiside ja nagu vahetu suhtlus nende inimestega, see nagu läheb lihtsalt rohkem hinge võib-olla kui see number, et lõpuks ei saa nagu numbritesse kinni jääda, kui sa oled nagu teinud omalt poolt kõik ja sa näed, et inimesed on siin käinud ja on olnud rõõmsad ja on tänulikud, siis see on nagu paraku suurem mõju kui see, kas see number oli 500 või 200 või midagi sellist. Täna on nagu ikka täielik suveilm, meil on väljas 31 kraadi, et siis me oleme oma varumeeste pingid toonud täna siia tribüüni ette, et nemad saaksid olla varjus, et nad ei peaks olema seal teispool, ütleme niimoodi, täielikus saunas. Näete ise, et tänased tingimused on kindlasti väga rasked. Tuleb praegu sellele nii-öelda selles mõttes keskenduda, et täita oma jõuvarud ära nii palju, kui teil võimalik on. Ja arvestada ka sellega, et mängus oleme igal juhul võrdsed, et see ei ole mitte mingisugune vabandus oma ülesannete mitte täitmiseks. Okei? Selline temperatuur on väga sellist väljakutseid esitav inimorganismile, et see nõuab mängijalt väga sellist endast kõike välja andmist, et siin nõrgad mehed täna hakkama ei saa, et siin hambad ristis tõenäoliselt pannakse krampideni täna välja. Me oleme võimelised minema ja saame minna, ehk siis David poolitad, tuleme siit natuke rohkem kokku, läheme ülevalt peale ja paneme neid surve alla. Miks surve alla neid panna? Sellepärast, et nad üritavad mängida palju palliga, üritavad seda teha enesekindlalt, aga lõikavad tihtilugu ka natuke näppusele. Kui keskkaitse juba hakkab tõusma selle palliga, nii kui ta siit mööda hakkab tõusma teist, nii tuleb tulla ja sajaga pressingusse panna. Kui pall on mängus, siis tuleb anda 100% maksimum. Kogu aeg. Okei? Esim plaan kindlasti ju taga võimalikult kaua null hoida, ja ikkagi kõik need kahevõitlused ja asjad ikkagi täiega panna, et ega niisuguse meistri vastu väga palju muud moodi minna ei saagi, et pead oma ülesanded ära täitma ja kui need õnnestuvad, siis on ka võimalik seal kindlasti nagu punkte tuua.
Kolev hakkab Lukat ette võtma ja saab, astub mööda ka Lukast ja võtab endale vasakule ja läheb löögile. Ja Nõmm peab päris korraliku tõrje tegema siin Anton Krutokolovi vastu. Üleüldiselt, kui mängu vaadata, tegelikult ju tublisti on, et oli nagu variant ikkagi nii-öelda ammustada. Lindbergilt liiga optimistlik sööt ja nüüd on vaja seal Reinkortiga tegelema hakata ja teeb jälle vea. Ja nüüd on minek. Nüüd on minek Robin Lindberg pool tundi ja duši alla. Kui sa lased standardist endale nagu ära lüüa, siis ja ise oma nagu parimat võimalust ära ei suuda kasutada, siis on natuke nagu keeruline võita, eriti sellist vastast. Ja ei saa kaugeltki öelda muidugi, et Flora seda eduseisu poleks väärinud. On küll, aga omamoodi on ikka äge olnud vaadata seda Vapruse vinget kaitsetööd ka. Selles suhtes ju saan nii-öelda endale tuhka ju pähe raputada, et mina selles suhtes vastutan standardite eest ja lasime ära lüüa, ega midagi ei ole teha, no eks peame nendega kõvasti vaeva nägema. Tagapostis värava eest pall lahti ja on kuidagi ikkagi võrgus. Teine värav tuli ka nurgalöögist, et jälle nagu standardist ja me ei saa nagu lubada selles suhtes neid asju, et eriti siuksed mängud, kus me tegelikult nagu mängime hästi ja meil on nagu kontrolli all asjad ja meil on võimalus sealt nagu võtta midagi ja näppude vahele, siis me ei saa nagu lubada seda. Standardid on tänapäeva jalgpallis ju aina olulisemad asjad, et kui kunagi nagu nendele absoluutselt ei keskendutud või väga vähe pöörati rõhku, siis täna ju iga võistkond ikkagi analüüsib vastase tegevust, oma tegevust, üritab neid nüansse parandada ja aina detailsemaks läheb nende asjadega. Et see on ju seisva palli olukord ja seisvas pallist see pall õigesse kohta toimetada on ju ikkagi lihtsam ja mängijad saavad rünnata seda, et see on äärmiselt oluline asi tänapäeva jalgpallis, et selleta ei saa. Juunikuus mängudel meie üks ja ainus Premium-liiga mäng siis täna. Desinfitseerimisvahendite olemasolu, hajutatus ja vana hea, et kui sul on sümptomid, siis jääd koju. Et ei tule siia su rahvamassi. Ja meil siin 1501 istekohta. Et arvame, et seda probleemi ei ole ja tulevad inimesed, kes on juba üpriski teadlikud. Enda poolt kõige vähem, mis me teha saame, on nagu desinfitseerimisvahendid ja hajutatus. Ja väldime nagu ebavajalike kontakte. Mis on põhiline? 209 päeva, kui me viimati mängisime kodupubliku ees Pärnu Kunstmuru staadionil, kus me tagasime voor enne hooaja lõppu siis koha Premium-liigasse. Ja sellest ajast siis 6 kuud peaaegu pole näinud publikut staadionil. Meestele ja naistele on see väga oluline, et nad tulevad ja ma loodan, et see on meie trump. Tahame, et oleks kõige rohkem publikut ja oleks suur toetus, aga lõpuks me oleme tänulikud nagu igale inimesele, kes tulevad, olgu neid siis 100 või 1000 on ja et täna saame lubada 850 pealtvaatajat, et koos osalejatega siin 28. juunini on veel 1000 piirang. Pärast seda läheb siis suuremaks mänguks, et juulikuust alates juba 5000 on lubatud vaatama.
55, 54, 54. Okei, hästi. Istu. Võta viimane paus, võta viimane hetk endale mänguks. Okei, davai, väga hea, tule püsti. Okei, kutid, soojendusel fookus hea, keskendumine hea. Kui tulevad ebaõnnestumised, kindlasti jälle pea püsti ja pane edasi, eks ju. Kutid, täna on see mäng, kus loeb tegelikult tahtejõud. Tahtejõud loeb. Ja läheme ja võidame selle mängu. Valmis? 1, 2, 3! ja fännid tunnustasid mängu parima mängija tiitliga Magnus Villander. Davai mehed, täna vaja panna. Uskuge endasse, uskuge neisse, kes meid vaatavad. Olge väljakul nagu lõvid. Sööge neid keskväljal. Palliga mängime ka. Ärme lahmi täitsa minema. Väljak lubab väga hästi mängida. Ja muud ei olegi. Kellegi või midagi. Usume teeme, ongi kõik. Kurat fännid ka vaatad. Olge uhked enda üle, jah. Davai. 1, 2, 3! Paprus! Yes. Allik. Hästi leiab Allik sealt sööduga Komissarov üles. Komissarov kastis nüüd. Sööd Riibergile. Riiberg paneb palliga võrku, aga seda suluseisust sai vist ise ka mees aru. Pärnu tuleb siit päris hästi ja tuleb siit ka löök terava nurga alt. Kihvt on. Hoopis teine asi ju. See on palju ägedam kui see EM-se, mis te rääkist näed. Sa näed mängu ka, mitte mingit palli pusimist. Toetad ju ikkagi siis, kui läheb halvasti ka, aga muidu pole mõtet. Siis võiks Manchester Cityt toetada ju vaata või see Chelsea särk läheb veel selga. Kui esiliigas olime esimeste seas, aga seega ei ole see. Premium-liiga on Premium-liiga. Nagu ma üle Tammeka fännist sõbrad ütlesime, et meie vähemalt üle 1,5 aasta võidame mõne karika, aga tal ei ole millegi kõik hõisata. Tõina, vaata ka neid liikumisi siia, kui David jääb üksinda kaitse käes pall, tee need liikumised siia üles. Pange sinna 1-1 või 2-1 ja küsige sinna kuradi liini taha. Saarts, samamoodi saad sisse liikuda, aga alguses kindlasti tood ära, sest tuleb täiesti kaasa sinna. See tuleb siis, kui kõrgemal on. Jah. Läheb.
No tegelikult äge. Paremaks ei saa minna. Lihtsalt kodus patsida mingisuguseid, vaadata mingi läpakast asja. See ei kõrva mitte kuhugile. Võtad toona. Publikut loeme kokku jooksvalt mängu ajal 2 korda. Tore neid tuttavaid nägusi ja ka uusi nägusi näha üle 6 kuu. Nii et selles suhtes ma arvan, et meil on täna selle kuuma ilma kohta siin hästi läinud. On mainitud paar korda, et peab ikka tulema üle pika aja ja jälle saab toetada meeskonda. Et tundub, et tulevad ikka päris hea meelega siia tagasi staadionile. Okei, kuulaja vaata siia taastu. Esiteks tubli. Väga hea. Väga rasked tingimused, väga hästi said hakkama. Just targalt ka selles mõttes, et võtame mingid hetked tempo alla, kui on ikkagi joostud, eks ju. Saate kiigutada taga, saate sööta taga. Aga see tagant liigutamine, kas olla ikkagi natukene kiirem? Mis oli probleem? Nagu ma ütlesin, et mäng on väga tugevalt tahtejõu küsimus täna. Kui palli kaotused olid või kui me olime kaitseolukordades, siis me jäime ikkagi liiga laiaks. Esimene poolek tubli, aga kaitseolukordades kindlasti paneme juurde mehed. Paneme juurde selle tahtejõu, et me jõuame tagasi, eks ju. Jõuame üksteisele appi, ei ole üksinda seal 1-1 vastu. Ja keskelt ka, kui mängitakse äärd ära, siis kassi tagant Tauno Tõnja peate jõudma kaasa, eks ju, et nad ei jää sinna vabaks. Pearõõtavad. See on kõige lebosem. Oli väike. Siin on ka. Tõenäoliselt on praegu samaks pärast poole. Kala võivad kõik üles. See ei ole üldse paha lahendus. Okei, kutid, 45 minti on veel mängida, 45 minti. Jah, kuradi palav on, raske, vahet ei ole, 45 minti. Aga 45 minti on veel aega see tulemus tuua. 45 minti on veel aega võidu peale mängida. Okei? 45 minti on nii lühike aeg. Pinguta täiega. Võimalus see mäng ära võita, okei? Valmis? Jaa! Hei! Tavai, pane. Elu sisse, Tõnja, elu sisse. Homme saad jälle tööle minna. No Pärnu mängu ma vaatan tribüünilt ikka hea emotsiooniga, kuigi tahaks ise väga platsil olla. Aga kui platsil olla ise ei saa, siis tuleb ikka tribüünilt toetada. Ma arvan, et publik on ikka meeletu toetus Pärnule. Et siin on... Tahad ka tulla? Et publik on 12 mängija väljakul. Alati on staadionid täis. Ma arvan, see on kindlasti lisaabi meile. Muidugi atmosfäär on mõnus. Ja tore kuulata fänne laulmas. Tuleb sinna heasse tsooni ka ja Hendrik Vainu. Veensalu. Veensalu. Läheb löögile ka Veensalu, aga... Selle mängu esimene vahetus, 14 välja, 7 sisse Viljandi tulevikule. Ja Viljandi meeskonnas toimus vahetus, väljakul kahtus Nikolai Solju number 14. Ja väljakule tuli number 7 all. Aga kahjuks number 7 all meil siin mängijat ei ole.
tõesti, protokollis number 7 ei olegi Viljandi tulevikul, nii et mingi ebakõla on siin tekkinud, staadioni teadvustaja jäi ka korralikult hätta. Ja Muidinoviga põrkas Vainusel kokku ja... Ott, enne soojaks rahulikult. Me ei tea, mis seis on. Villi, toeta, eks ju, selles mõttes mängige lihtsalt alguses, ärge teda surve alla pange väravahti ja aidake ta mängu sisse korralikult, on ju. Võta jumala südame rahuga, eks ju. See on täiesti normaalne, lähed sinna, tunned väikest ärevust, võta endale aega, ole julge, ära kindlasti pelga, on ju. Ja naudi mängu, see on esimene kord sul Premium liigas, sul ei ole midagi karta, sõber, eks ju. Ja võistkond on sinu taga ja toetab sind, eks ju, ole julge. Igatahes Ott Nõmm publiku aplausisaatel platsile tuleb, publiku aplausisaatel platsilt lahkub Hendrik Vainug. Saarvilt senderdus alla, aga seal ulatu pallini on teda debütandist väravat Ott Nõmm seal vahel. Pärnul võimalus ja tuleb ka löök siit teisest lainest, aga Ritson jääb õigel ajal ette. On veel siin võimalus Krutakolov. Korralik kokkupõrge on ja jällegi Krutakolov on see, kes selle vea seal teeb. Sealt Krutakolov nõksutab, lõpuks terav pall sinna Värava esimese nurga suunas. Viljandil rünnak tulemas, Herol. Nüüd omakorda seal nõksutab, Lang lööb peale ja Ott Nõmm püüab selle värava keskele ennal peale löögi. 97. mänguminut tiksumas, Juukamilt pikk pall ette. Reno, come on, vasta on! Allik. Senderdus alla ja nüüd on olemas! Ja ongi olemas Nikita Komissarov 7. üleminutil purustab Pärnu vapruse südamed. Viljandi saab siit võidu kätte ja siin on mõlema leeri mehed on pikali muru peal. Nii pikalt, nii raskelt on see mäng kulgenud ja niimoodi see lõpeb. Viljandi meeskonna kasuks lõi Nikita Komissarov, number 10. Valus või karm või, et meil olid veel endal lõpus seal võimalused, on ju. Ja lõpus siis lõid nagu nemad sisse, et valus väga palav oli, panime kõik ennast mängu, lõpus oli nagu siuke jama selles mõttes, et nagu jäsemes valus, et kodupublikul vähemalt viikigi võitugi, aga Turniiritabelis ka oleme seal suht lähestikku, et eks ta siuke 6 punkti mäng oli, et täna meie poole ja reedel vaatame uuesti. Pole ammu Pärnuga mänginud ja nüüd nad on jälle siin lähedal meil ja lühike otsõita ja väga äge. Kelle mees see oli? Kooliku mees on see? Saa mitte nii lihtsalt. Täitsa perses. Ma ei tea, ma ei näinud perses, et tuli nagu tõesti tahaksid ära. No ma ei tea, see venna pool vile ka suus mitte ühegi lõppes, nagu mitte ühegi selle tõesti perses. Kas ma lõppan sind ära, tulen ja asjadega ma oleksin seda. Kus sa käid, ta taksu? Kus sa käid? Mine koju pigem. Ei näe. Kaugum peaks olema, ma ei tea. Mulje on mees. Külma peale. Oleks tahtnud lõpuni seista, on ju. Ott, tuleb poole meil tüvinna.
Tulis üks ära, pole olnud, väga hästi. No ikka Ranna staadioni ise tegelikult eelmine aeg käisin alles vaatamas neid mänge, nüüd nagu siin teha Premium Liiga debüüt on suht sürreaalne tunne nagu. Et see mõttes, et ikka emotsioon on nagu jah. No ikka need trummid ja asjad ja et see oli kõik nagu midagi uut mu jaoks, et ise nagu noorte liigastust tundi, et see mõttes, et oli küll nagu väga vägev tunne seal väravas seista. Mängides Jan Protokollis. Ei saa lootma jääda üks tõesti. Loodame, et nad saavad just miinused. No me ei tea, muidu punkte kuidagi peab saama. Tasuks ongi homne tööpäev. Koolik läheb. Meil aru saatus vahetada. Võtnud saab edasi. Tubli. Koolik läheb. 12 saad koju, neljast tööd võiku tööd. See on eba. Kahju, väga kurb, aga no midagi hea jälle. Väga kurb. See kuumus ja kõik oli ikka väga ebainimlik. Aga fänn oli super jälle taas väljaku juures näha, et kindlasti olid see, keda meil vaja läheb siin veel rohkem, et nad tuleksid ja aitaksid meid. Et kahjuks täna nii, et me ei suutnud ikka võitu või viiki välja võtta, aga peame ise mehed olema ja oma võimast ära lööma ja kui me ei löö, siis tulebki niimoodi, et magame lõpus maha mängijad ja ongi nägudest tundus küll, et inimestel oli hea meel olla tagasi ja see on põhiline ja sellised vahetud emotsioonid lastelt ja tuttavatelt nägudelt, et see lähebki korda. Ma tahaks küll loota, et staadionile tulevad inimesed olenemata tulemusest, sest lõpuks ju loeb, kuidas meie need Pärnu mehed väljakul mängivad. Kas siis on vaja neid üles kütta uueks mänguks, kui on olnud kehv mäng selja taga või tähistame koos, et eelmine aasta meil oli neid momente nagu väga ägedaid päris palju, et loodetavasti nüüd, kui publik on tagasi staadionil, siis jälle üheskoos saame neid hetki nautida. Pidu läbi, uksed kinni! Mulle väga meeldib mu töö ja veel enam mulle väga meeldib seda teha Pärnu Vapruses, et niisuguse kullapaja otsa võib-olla sattusin siia klubisse tulles, et ei kujutaks ettegi mujal praegu seda tööd teha. Klubi toimimine on selles suhtes väga hea, et inimesed, kes on juhtkonnas, nad teevad hingega seda, ajavad seda klubi asja hingega ja tahame kindlasti üheskoos klubi nagu suuremaks nii-öelda saada kõikides detailides, et kindlasti võtab aega, aga ma näen, et iga päev selle nimel tehakse tööd. Ma arvan, et mu sporditaust tuleb kindlasti sellisel töökohal nagu jalgpalliklubis töötamine kasuks. Et ma olen ise 20 aastat mänginud korvpalli ja mängin siiamaani. Tulla täiesti korvpallist jalgpalli muidugi veidi oli nagu hirmutav, aga samas nüüd ma võin julgelt nagu öelda, et see on lihtsalt nii palju kasuks tulnud, et ma olen nagu nii palju uut õppinud ja uue spordiala ja klubi toimimise kohta ja spordijuhtimise kohta ja kõige kohta nagu siin väga palju juurde õppinud, et ei ole vahet, mis nagu alalt ma arvan, et tulin, et läbinisti nagu spordiinimene ja see tuleb kindlasti kasuks siin. Eks kohe suhteliselt peale mängu tulid sellised signaalid, et mingi jama seal on ja suure tõenäosusega see võib nii minna. Et ega ma nagu, kuidas ma ütlen, ega ma mingi nagu väga ei narveerinud või närvitsenud või üldse põdenud selle pärast, et tegelikult mänguliselt me ju lõppkokkuvõttes tuleb öelda, et jäime alla, eks ju, me kaotasime. Et polnud ju see koht, kus ajada siis otseselt mingit tõde nagu taga, aga lõpuks jah, siis järgmise päeva hommikul oli see nagu kinnitus olemas, et ikkagi mäng oli protokollist väljas ja see nii-öelda pluss-miinus sai meile. Iga punkt on meie jaoks nagu väga oluline. Kahju on muidugi spordimehena see, et me selle punkti nagu või punktid nüüd niimoodi kätte saime, samas me ise ei pea nagu millega pärast nagu siis põdema, et ega me
midagi valesti ei ole teinud, eks ju, et lõppkokkuvõttes see kahjuks nii läks. Või õnneks siis, kuidas võtta, on ju. Aga jah, nii-öelda südames oleks tahtnud ikkagi sportlikult seda teenida. Pärnus ma olen sündinud, terve elu olen siin Pärnus elanud, et mitte kusagile mujale pole nagu liikunud. Et kooliteed ma alustasingi selles samas koolis, siin ma käisin 1 aasta, siis oli veel Hansa gümnaasium. Käisingi 1 aasta siin, teises klassis läksin Pärnu Kuninga tänava põhikooli, siis ma tulin uuesti siia kooli, siis oli ühisgümnaasiumiks saanud. Ja siis peale ühisgümnaasiumi ma käisin veel pool aastat Pärnu kolledžis, aga sealt ma astusin enda tahtel siis välja, sest lihtsalt ei meeldinud. Mõtlesin jah, et keskendun 100% jalgpallile ja vaatan, kuhu see mind viib. Absoluutselt ei ole kahetsenud seda otsust, et ma arvan, see on üks mu parimaid otsuse, mis ma teinud olen selles suhtes, et kooli ma saan nagu alati tagasi minna ja uusi asju juurde õppida, et selles suhtes ma ei näe nagu probleemi selles. Aga jalgpalluri karjäär on lühikene, nagu me kõik teame, et üldse sportlase karjäär on lühikesed, et praegu ma võtan selles kinni ja proovin kõike võtta selles, mis ta annab. Jalgpallur sai minust nii, et ma olin, ma arvan, 6-aastane, olin lasteaia viimases nii-öelda rühmas ja isa ja emaga siis läksime Pärnu Kalevi trenni koos ja kui isa oli eks-Eesti koondislane ja jalgpalli mängid, siis väga muud võimalust ei olnud, et kusagil mujale trenni minna. Isal on, ma arvan, päris suur roll olnud, et selles suhtes, kuigi ta on päris palju nagu tööl olnud ja vahepeal teda ei ole kodus olnud, aga nagu ikkagist, kui ta on nagu mängudel saanud käia, siis ta ikka nagu käib ja just eriti lapsepõlves ma mäletan, et kui mul nii-öelda mängus olid mingid asjad, siis paps teadis alati, mida nagu paremaks teha või mida öelda ja et mis nagu asju siis parandada. Mu ema ka, et nad on nagu alati nagu toetav nii-öelda jõud olnud taga mulle, et see, kuidas nad ma arvan, et nad on ikka kogu aeg alati uskunud minusse, et must võiks hea jalgpallur saada niimoodi, et ma olen väga tänulik nagu neile. Seal oli siis 2019 aastal, et umbes kusagil sügise paiku seal need 100 mängu täis said, aga jah, minu meelest väga vinge tulemus, et oma koduklubi eest nii palju mänge teha. Ja lõpuks nüüd mul on Vapruse 150 mängu täis. 2019 aasta oli mulle mentaalselt üks kõige raskemaid aastaid jalgpallur, kus paljud inimestel said teada, et ma mõtlesin nagu jalgpalli lõpetamise peale ka. Aga ma vähemalt ei teinud seda ja 2020 ma ütleks, oli mu praegult kõige parem aasta, et kus ma siis lõin 9 väravat ja andsin 11 väravasöötu ja tulime siis esiliiga meistriks ka tänu sellele. Et see oli nagu supervinge aasta üldse üleüldiselt. Veensalu tuleb palliga, Veensalu ostub mööda ühest mehest, teist mehest lööb ise ja Enrico Veensalu paneb palli võrku. Pärnu Vaprus on 3-2 juhtima läinud 86 minut ja Veensalu tormab tribüüni ette. See on magus. Pärnu Vaprus, kas suudab nüüd edu hoida? 2021, ma ei taha öelda veel, et läbimurd aasta, et hooaeg on alles alguses. On jah nii juhtunud, et olen väravid löönud ja need väravad on siuksed huvitavad ka ja omamoodi olnud. Karistuslöögid on mu üks päris tugev koht, ma ütleks ise ka, et esiliigas ma lõin vist 3 tükki neid karistuslöögist sisse, et eks karistuslööke ma peale trenni ikka nagu pidevalt harjutan ja selle kallal ma olen nagu töötanud ka, et need korralikult välja tuleks, sest need on siuksed kohad, kus võib isegi tugevamate tiimide vastu nõelata, nii et need on jah, ühed mu tugevamad mängu osa siis. Ja väga hea löök ja on olemas! Enrico Veensalu 1-1 77. minutil. Siis tuli jah Paide vastu, see oli väga ootamatu, et ega ma ise lihtsalt vaatasin, et väravaht on väljas ja panin selle palli teele sinna ja läks sisse. Seal polnudki midagi, et lihtsalt nägin silmanurgast, et väravaht on väljas ja proovisin üle tema tõsta. Ja siis tuli Leegioni värav, mis oli üleüldiselt hea tiimi värav, ma ütleks, et kuigi seis oli natukene nukker juba seal, aga minu Virgo ja Rocco nii-öelda see kombinatsioon oli väga hea seal. Nad on väga head sõbrad mul ka niisama elus, et äkki selle pealt tuli. Siis on see Kalju värav jah, et
tahaks ikka öelda, et ma läksin sealt lööma ja nägin, et Meerits on natukene väravast väljas, aga tegelikult ma ikka tahtsin selle söödu Virgole panna sinna. Aga joppes niimoodi, et pall läks sinna taha posti ja lendas sisse ja ütleme nii, et ma lõin siis seda palli. Ma tunnen nagu rõõmu, kui ma jalgpalli mängin ja kui ma trenni teen. Ja meil on Pärnus nii tore punt koos siin, kus isegi öelda trennist väljas, siis ma saan nagu kuttidega nii hästi läbi, et me käime kohe kusagil, ma ei tea, söömas, lihtsalt chillime kellegi juures. Et nad on konkreetsed nagu sõbrad. Et see nagu ühtne tunne ja see on ikka midagi muud. Et ma arvan, ma olengi tänu jalgpallile endale saanud terveks eluks sõbrad. Ja lihtsalt, et jalgpall on asi, mida ma armastan teha ja see toob nii palju häid emotsioone, nii et see on tõesti vinge. Ega mul endal on standardid küllaltki kõrged enda jaoks, et ma proovin nagu endast välja pigistada nii palju kui võimalik ja kui aus olla, siis ma loodan ja mõtlen, et must saab Eesti üks parimaid jalgpallureid. Ma arvan, paljudel inimestel võib-olla tundub see hullumeelne, et mis mõttes, et Eesti parim jalgpallur, aga ma ise mõtlen, et kui ma endal neid standardeid nii kõrgeks ei pane, siis mis mõttega ma ikka nagu üritan ja proovin, et pigem ma hoian oma standardid kõrgel. Kui see ei juhtu, siis ei juhtu, aga ma vähemalt üritasin. Lihtsalt suur armastus jalgpalli vastu ongi see põhiline asi, ma arvan. Just endale ka tõestada, et ma olen hea jalgpallur ja ma suudan nagu kõrgel tasemel ka hakkama saada. See, ma arvan, motiveeribki mind kõige rohkem. See ongi see edasiviiv, ma arvan see, et lihtsalt ma töötan mingi kõrgema eesmärgi nimel, et ma nagu pidevalt tahan ennast nagu paremaks saada ja ma tean, et see lihtsalt nõuab väga rasket tööd ja mitte midagi muud, lihtsalt rasket tööd, et ma pean iga trenn kohal olema ja endast 100% andma. Ja kui ma seda ei tee, siis arvatavasti must ei saa nii, et jalgpallurit, kui ma teen seda, siis tuleb see, mis tuleb. See oli mu esimene tatukas. Jah, sellel on paljud inimesed siis võib-olla teevad, et neil pole tähendust või mõndadel on, mõndadel ei ole, aga minul on sellega tähendus, et see on nagu siis samurai mõõk ja need on jaapani keeles, mis tähendab siis warrior ehk võitleja ja siin taga on kuu. Jah, mulle üleüldiselt hästi jaapani kultuur meeldib ja siis mõtlesin, et see näeb väga vingi välja, nii et ma tegin. Ja siin on samamoodi siis kalad ehk yin ja yang, et see on üks mu suur elu moto, et hea asjad käib halb kaasas ja halva asjad käib hea kaasas, nii et ma vahepeal ikka vaatan seda ja nagu selles suhtes käib mingi kleks peast ära, et okei, et kui on mingi raskem olukord nii-öelda elus, siis ma saan aru, et mul on võitlehing sees, just see tatokas on see, et kui on midagi raskem, et siis ma saan aru, et sellest raskemast olukorrast tuleb midagi head välja vaadata, et iga asi ei ole nii negatiivne, kui sa arvad, et see on. See on üks läbi aegade mu lemmiklaul. Nimi on sellel Star Shopping, seda laulab Lil Peep. Mul see tegutsemisvajadus on tõesti nagu suur, et mulle meeldib kogu aeg midagi teha ja ma ei suuda väga nagu, isegi vabadel päevadel ma ei suuda nagu kodus lihtsalt istuda, et mul läheb kogu aeg mingit tegevust vaja või mingit asja, mis nagu, mille kallal nagu töötada, et kas see on siis gitarri mängimine, pildistamine, videot töötlemine, ma ei tea, raamatu lugemine, muusika tegemine, et vahet pole, mis asi see on, et mulle lihtsalt meeldib nagu mingite asjade kallal töötada ja ennast nagu nii-öelda paremaks teha järjest. Isegi kas on mingi teise spordi tegemine, vahepeal korvpalli mängimine, vahepeal võrkpalli mängimine, et gitarrimängus ma olen ka nagu täiesti ise ära õppinud, et ma ostsin selle endale 2020 aasta sügisel ja siis mul lihtsalt oli tunne, et tahaks gitarri õppida, mis ma armastan nagu muusikat ja muusika tegemist, et mingi uus asi, mis nagu aitaks mind. Et siis ma ostsingi gitarri ja hakkasin nagu vaikselt selle kallal töötlema ja otsisin YouTube'ist videosi, kuidas mingit laule mängida, kuidas lihtsamaid laule mängida, nii ta läks. Mina olen teie saatejuht Enrico Vensalu ja mu kõrval on Pärnu Vapruse keskkaitse Uku Kõre. Tere! Ma olen siis hakanud naiste mängu kommenteerimas käima ja siis ka veel podcasti tegema hakanud.
no ma läksin jalgpallitrenni 5 aastaselt. Et see podcasti asi tuli nagu küllaltki siuke suvaliselt, et kuigi mul oli pool aastat juba endal mõtet teha mingi podcast ja me kuttidega tegime ühe podcasti, aga siis mõtlesin, et Vaprusele sobiks ka mingi podcast ja siis ma andsin Karinile idee, et kuule, teeme ära ja Karin võtab igast asjast kinni, nii et siis see läkski tööle ja nüüd me oleme hakanud podcasti tegema, jah. Ma olen igasuguse mingi videotöötlemis nagu asju ise õppinud, et teinud igasugust mingi erinevaid videos ja värksärke, et see on tõesti nagu asi, mis mind huvitab ja mulle nagu meeldib teha vabal ajal, et see on siuke protsess, et mõtled, et 10 minutit on möödas, tegelikult vaatad, et tund aega on juba möödas, et see tõesti mulle meeldib. Ma arvan, et see on pigem nagu hea täiendus, et see nagu võtab natukene võib-olla isegi seda jalgpalli asja, et nii-öelda maha, et mõtted lähevad mujale siis mõneks ajaks, et ei pea kogu aeg nagu jalgpalli peale mõtlema, et kui sa kogu aeg selle jalgpalli peale mõtled ja sellega ainult tegeled, siis võib-olla kurnad lihtsalt ennast ära ja põled läbi lõpuks, et mulle meeldib ikka hobisi päris palju nagu endal hoida. Fotoaparaadiks on mul siuke Sony A6000. Siin on see esimene objektiiv, aga mul lemmikobjektiiv on nagu siukene, mis on natukene suurem, võtab natukene kaugemalt, jätab selle tagatausta natukene siukseks udusemaks, et et see on mu nii-öelda põhiline aparaat olnud 2 aastat. No see on, ma arvan, üks mu lemmikuid pilte lihtsalt sellepärast, milline see nii-öelda milline see pilt üldse nagu üleüldiselt välja näeb, et need linnud lendavad siin ja inimene on siin ja see majakas on siin ja siuke tume, aga samas nagu väga ere pilt, et see on kindlasti üks mu lemmikuid. Ja siis ma arvan, et see on mu üks lemmikuid nagu üldse photoshoot'e, mis mul olnud on, et see oli mu parima sõbrannaga, kes on mul 10 aastat parim sõbranna olnud, et temaga oli nagu väga siuke mugav ja hea pildistada, et siit on lihtsalt nagu neid pilte, mis tuli, on nii hea ja see nii-öelda, mulle meeldib öelda see vibe, mis siin piltidel on nagu super, et iga kord, kui ma neid pilte vaatan, siis mul tuleb meelde, et tuleb naeratus näela selles suhtes, et see oli tõesti nagu siuke vinge kogemus ja väga nagu huvitav ka enda jaoks. Ma olen nagu täielik iseõppija, et ma teen YouTube'i lahti, vaatan 4-5 tundi videosi lihtsalt, kuidas midagi teha ja proovin ise nagu välja uurid selle. Vahepeal, ma küsin muidugi lähedastel inimestel kabi, kes nagu oskavad aidata, aga tavaliselt ma olen see, kes võtab selle asja, läheb YouTube'i ja hakkab õppima, et mulle meeldib lihtsalt seda teha. Vaprus mustas mängimas on. Mõlemad võistkonnad ju muidu kollases vormis, aga peab siis Vaprus täna võõrsil võistkonnana teistsuguseid ürpe kandma. Päris konkreetselt hoitakse siin kasest kinni, aga kass läheb veel edasi, on trahvikasti murnud ja tuleb tagant läbi. Esimene on tulemas, esimene tuli ära kohe. 2 minutit mängitud ja Kaimar Saag saab nii vabalt lükata sealt. Tuli väga kiirelt ja tuli väga lihtsalt, et sellised, selle ikkagi puhtalt duelli kaotusest, eks ju tuleb, et selliseid duelli kaotuseid ei tohiks olla, et meest ja oled mängil selja taga veel ja sealt tuli nagu, ta keris edasi, et mis oli siis positiivne pigem, et me pärast seda suutsime ikkagi nagu ka värava ise lüüa. Aga vaatame siin Pärnu uuesti tõusmas on, tuleb peale löök ja väike rikošett ja tuleb siit ära, kas on suluseis ka ja ei olegi suluseisu. Pärnu viigistab mänguseisu ja Kristen Saarts värava autoriks. Ütleme sellisest poolikust nagu kontrarünnakust sai alguse ja nii-öelda rebound tekkis seal. Selle rikošeti järel jäi Saarts vabaks ja väravaht oli juba esimese löögi peale pikali läinud, et siis sai lihtsalt tühja lükata. Ega tal on siin mõni võimalus on, mitte palju, aga siiamaani veel väravalvet ei olnud avanud, et sai nüüd punni ehk maha. Uuesti Komissarovi pall sinna ja seal on Juhkam ja Juhkam paneb mingi löögi sealt teele ja tuleb penalti. Tuleb penalti ja Juhkami löögile kuskile pandi käsi vahele ja tuleb siit kollane kaart ka ja see peaks olema Marek Kaljumäele täpselt nii.
Eero läheb vasakuga lööma ja võtab ära Vainu. Oi, kui hästi võtab sealt vasakult alt nurgast selle palli ära. No kui esimest poolega üldse vaadata, et siis see teise minuti värav ja penalt veel ja tegelikult mänguliselt ei olnud me kõige paremad. Okei, kuula siia. Palju neid kurdi äratuskellasi vaja tegelikult on meil? Avavile. Tuigume. Lüüakse värav ära. Ikka tuigume. Saame vastu. Tuigume edasi. Pennu mööda. Ikka tuigume. Asi ei ole mingi kuradi tasemes või taktikas. Villi kuradi möögab nagu oleks kuradi Keenia rallireis. Marek väga tubli kvaliteeti on. Virks läheb sisse, hakkab kuradi uhkamit üksinda õhuvõitlusest kuradi pressingu alla panema. Davai kutid, me peab see viha seest välja tulema. Tahame seda kuradi palli võita, tahame nüüd kuradi vastast pressida. Iga kord, kui me siin ülesse läheme, paneme natukenegi vastast pressinguks, nad panevad palli auti. Muidugi see ei tähenda seda, et me jooksame kuradi pea laial otsas sinna kuskil üles. Ei, ikkagi targalt, need tsoonid kinni, mänged kinni, aga läheme kõrgemana, võidame palli, me saame palli kätte. Muidu me oleme all. Teised pallid peale võitlust. Enamus on vastas. Meil on vaja need võita meil. Meil on vaja ennast kokku võtta. Asi ei ole praegu siin tasemes või millegis muus mehed. Vili on teid juba kuradi terve esimese poole üles äratanud. Davai kutid, me peame ju pead püsti tõstma, peab see kuradi tahe seest välja tulema. Aga kutid, te peate juurde mõlema, pange juurde. See on teie enda sees olemas, et ma usun siiralt, et te tegelikult tahate juurde panna. Ja saate ise ka sellest aru, et on vaja juurde panna. 45 minutit, nagu oli eelmine kord juba jutt. 45 minutit on veel, et seda võitu ära võtta. Seis on 1-1. Me tegime üsna kehva poole. Saate sellest aru? Tõstame oma taset mehe, tõstame oma taset. Tõstame oma kuradi panust ja tõstame oma taset. Aga no Petruini sööt ei kannata kriitikat, Mintongo päästab Kastanit tules, tõuseb nüüd kõrgemale ääre peale, saab ka nüüd sööta. Uuesti Mintongo, kas läheb peale löögi, lähebki peale löögi, rikošett ja latt. Ja latt ja pall on mängus välja, tuleb seal peale lööka ja nüüd on kaskpalliga ja tuleb tahapoole sööta, aga ei saa sealt. Lõpuks Viljandi uuesti löögile minna ja tuleb uuesti Mintongo ja tuleb uus rikošett ja on sees. Täiesti uskumatu värav tuleviku poolt ja kui ükskord rikošett ei päästa, siis teine kord päästab ja... Kui vaadata neid väravaid muidugi, siis teeb ikka meele mõrudaks, sellepärast et esimene oli ju olematust ohust rikošetist sisse, eks ju, ja teine vastane põhimõtteliselt sai 3 korda löögil, et okei, seal Kask lõi väravast küll mööda pallist, aga 3 vastasel oli võimalus väravasse lüüa ja viimane sellega sai hakkama, et see oli veel nurgalöögi järgne olukord, kus me lihtsalt ei blokeerinud oma mängid või kaitsnud oma mängid ära. Aga eks ta, ütleme, oli selline mingil määral aus lõpplahendus selles mõttes, et ega me selles mängus nagu üles ei järganudki, et me nii-öelda 100% kohal seal mängus ei olnud ja mingil hetkel Viljandi pidi selle värava ära lööma. Kurb on muidugi sellepärast, et kui vaadata sealt mingid olukordi, siis õnne ma ei usu, õnne pole olemas jalgpallis, aga natuke parema tegutsemise korral tegelikult oli võimalus ka sellest mängust punkte võtta. Et seal tabeli põhjas on ju suhteliselt üksteise otsa need võistkonnad. Nüüd Viljandi sai väikese vahe sisse seal teistega, 3-punnise vahe või 4-punktise vahe isegi selle Kuressaarega. Aga tegelikult on seal, ma arvan, 1-2 mängu küsimus, et ütleme neutraalsele vaatele kindlasti väga põnev, et seal on ikkagi veel palju mängus ja ma usun, et võistkonnad tunnevad ka, et iga punkt on nagu äärmiselt oluline ja see fookus on ilmselt nagu selles mõttes väga paigas ja väga positiivne. Premium-liiga peabki olema selline, et sa peadki maksimaalselt panustama kogu aeg, kui sa tahad püsima jääda, eks ju. Et positiivne ongi see, et see tabeli lõpp on ka nii tihe, et seal ongi nii-öelda nagu veri ennast väljas kõigil.
Minu südames sa elad kenas päiksepoolses toas. Minu südames sa elad suure armastuse loal. Minu südames sa elad, seda keelata ei saa, sest mu südamesse sisse oled kirjutatud sa.